Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Buangh naaiv mbuo nyei leiz-baaix nyeic mv muonz nor nzuonx daaih buangh mienh lunx mienh oc. Ih hnoi ih muonz nor se maaih i dauh fai oc, daaih mv gaengh taux fai daaih mv duqv fai oc, maaih dauh daaih mv duqv jangx gorngv, Wuonh Sen youz ninh gorngv ninh nyei dorngx nor deix mbiungc hlo gorn oc, mv duqv yie haaix norm dorngx. Ninh gorngv deix mbiungc hlo gorn nor, mv baac dauh naaiv muonz nor dangh daaih daaih nyei. Liuz nor bun ziangh hoc ih muonz haaix dauh dorh bun Douz Fin-Saeng aac. Douz Fin-Saeng koi daaih mienh micro nor mbuox deix mbuo, koi daaih mienh micro. Nyei mbuo dingc daaih dauh dorh. Se benx leiz dorh lorqc. Yie mbuo bun leiz dorh, se gorngv leiz gorngv waac nor yie mbuo zuqc guon jienv yie mbuo micro. Duqv zuiz mienh muoz, weic zuqc ninh nyei computer naaic haih da'nqaang nzuonx nyei oc, ninh haih da'nqaang nzuonx nyei. Nor se yie mbuo bun ziangh hoc leiz oc, leiz tengx doix mbuo. O, ga'laengc cingx haic Ziouv nyei en, ziux goux dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, ih hnoi mbuo aengx duqv juangc jienv bungx doic yiem naaiv. Gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yiem duqv i norm leiz-baaix aqv, yie mbenc daaih nyei youc bieqc mv duqv. Ih hnoi nor, gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, bun mbuo aengx maaih qangx juangc jienv duqv bieqc naaiv. Gengh laengz zingh haic. Eix hiuv jiez gorn nor, bun ziangh hoc mbuo dauh dauh jiu tong deix mbuo gorngv deix zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic, aengx gorngv deix taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux fai dongh mbuo jiex daaih mbuo zoux haaix nyungc orqc. Jiez gorn nor se wuonh doz fin-saeng oc, tov mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih fin-saeng zoux daaih haaix nyungc oc. Laengz zingh bun ziangh hoc yie ndaangc, horpc zuqc bun ziex bou kei fin-saeng ndaangc orqc. Liuz tov caangv fin-saeng nyei ziangh hoc ndaangc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo jiex daaih liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se zoux liuz leiz-baaix mbenc jienv maaiz cie nyei piux la'haaix njiec ndiev Hồ Chí Minh mungv daaih caux jienv ninh mbuo nyei dongh hnyouv gorn koi domh wuic. Se ih zanc coqv yiem jienv Hồ Chí Minh naaiv zuov jienv mbuo naaiv ninh mbuo koi wuic duqv buo biei hnoi, liuz aengx dingh yietc aanx liuz cingx daaih aengx haih mingh yietc kang. Mingh wuov kang nor, hnamv daaih mbuo yiem naaiv hiuv nyei. Liuz se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv jiex daaih buatc taux ziex nyungc jiex daaih Tin-Hungh beu ziux goux jienv. Se gorngv zorqv yietc nyungc daaih gorngv hnangv nor, maiv haih gorngv nyungc, mv baac cou-cou nyei se gorngv hnangv naaic, yietc norm leiz-baaix duqv zoux leiz-baaix liuz, duqv yiem jienv jiex deic-bung njiec taux domh mungv, liuz a'hnoi aanx njiec taux, liuz ih hnoi duqv yietc hnoi caux jienv koi wuic buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv dorh ziex bung Ziouv nyei bou daaih caux jienv koi wuic duqv 1700 dauh nzengc Ziouv nyei bou, mv baac mv gaengh dengx fai mv gaengh funx wuov mienh sieqv benx auv, yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh goux jienv buatc mbuo yiem biauv haiz sienx fim hnangv gorngv jaic jienv njiec, mau jienv njiec taux naaiv buatc mienh qun-qun nyei daaih fu-sux Ziouv, yietc zungv se fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Liuz taux naaiv mbuo nyei duqv sienx fim duqv buov zieqc, duqv henv jiex daaih, aengx maaih qaqv mingh wuov douc. Liuz laengz zingh, liuz ih muonz aengx duqv bieqc naaiv daaih, tov zorqv yie yietc zungv oc, zorqv yie dongh naaiv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh, caux yietc zungv dongh wuov zuov mangc zuov muangx nyei mienh oc, maiv gunv yiem Việt Nam Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv fai Canada Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lan^si Guoqv, yietc zungv se gorngv duqv mangc naaiv dienx taaih nor, tov zorqv yie yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo yietc zungv baengh orn. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih hiv norm ziangh hoc nor, tov juix ziangh hoc bun wuov Gaeqv Kuv fin-saeng oc, tov mbuox deix yie mbuo yietc norm jiex daaih fin-saeng zoux deix haaix nyungc oc. O, laengz zingh, laengz zingh nduov wuov Li Muoc duqv bun qangx. Dongh jiex daaih wuov norm mv buatc nduov wuov Li Muoc, Leiz Muoc duqv daaih caux yie mbuo nor jangx taux yie gorngv duqv mingh haaix ndau nyei fai nor, yie mbuo jangx taux meih nyei oc. Ih muonz nor a'naaic ninh zungv daaih gaengh taux oc, daaih gaengh taux. Laengz zingh. Ninh hnangv zinh zaangh nor, mbuo muonz doz fin-saeng nor gorngv buatc zorqv yieqv mingh taux norm guoqv mingh nor, hnamv daaih yie mbuo mv zuqc gorngv zorqv yieqv mingh dieh norm guoqv mi'aqv, weic zuqc fin-saeng gorngv liuz laengz zingh camv. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor se weic zuqc mv norm naaiv benx a'hnoi orqc, ih hnoi se benx saeng-nyeic nor, 7 hlaax saeng-nyeic, janx nyei 7 hlaax saeng-nyeic. Mv baac benx a'hnoi nor 7 hlaax saeng-yietv. Naaiv yie mbuo duqv maaih yie mbuo dienx taaih nyei gong-mienh maaih biaa dauh, biaa laanh mienh benx siang-gong-mienh bieqc nor, maaih deix gong nyauv nyei, maaih deix gong nyauv nyei nor, zuqc caux ninh mbuo jiu tong, njaaux ninh mbuo, zuqc mbuox leiz ninh mbuo hnangv haaix nor zoux gong, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor maaih leiz gunv, maaih leiz mbuo oix zuqc ei jienv zoux wuov. Se maaih yietc zungv nor maaih ndau wuov mbu'ziex fingx, beiv liemh zunv la'kuqv loh, maaih biei fingx fai maaih dauh Ba'miuh, maaih dauh Janx-Yaangv, mbuo fin-saeng hiuv fai oc, Janx-Yaangv, aengx caux ndau wuov Janx Myanmar naaic, mbuo mienh waac heuc ga'naaiv beiv Janx-Paa-Maa wuov, Myanmar wuov. Liuz naaiv se aengx maaih dauh ndau wuov Janx ga'naaiv beiv Janx-Camau nor fai mbuo mienh waac haiz gorngv maaih, se maaih biei fingx mv baac maaih biaa dauh bieqc daaih. Maaih dauh nor benx nyei ganh nyei dorn orqc, i dorh jienv ninh daaih bieqc daaih tengx zuqc naaiv computer nyei jauv, weic zuqc ninh mbienc taux naaiv deix jauv nor, yie mbuo nyei siang-gong nor qiemx zuqc maaih dauh, zuqc maaih dauh gengh haih maaih gunv duqv tong deix ndau computer nyei jauv la'haaix nor, yie heuc jienv ninh daaih tengx douc yie. Nor se jiex daaih hnoi nyei hnoi nor se nyauv deix nyei, ih hnoi mv baac corc mv gaengh sung. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun qangx daaih buatc mbuo mienh dienx taaih gong camv fingx daaih gapv zunv gapv qaqv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo fingx nyei mienh. Se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv, Tin-Hungh bun qaqv lorqc. Laengz zingh. Hnoi nor bun ziangh hoc nzuonx Mleiz oc. Hiuv nor yie ganh bun ziangh hoc yie ganh oc. Gengh taux yie laengz zingh Ziouv haic nyei en. Yie ganh nor, jiex daaih yie doqc sou yiem naaiv hoqc dorngh ziangx mi'aqv. Mv baac nor yie corc maaih deix gong yaac yiem naaiv mungv yie corc maiv gaengh nzuonx. Mv baac laengz zingh jiex daaih i norm leiz-baaix nor, yie mbuo mv maaih haaix nyungc nduqc caax, mv baac yie mbuo yiem naaiv yie mbuo nyei doqc sou dorngx duqv buangh aengx caux jienv jiu tong dongh wuov nyeic guoqv nyei mienh, mv baac ninh mbuo se benx, jomc benx nyeic guoqv nyei hoqc dorngh nyei mienh wuov. Ninh mbuo doqc sou yiem wuov nor ninh mbuo oix duqv jiu tong deix taux naaiv mbuo Việt Nam nyei Janx-Zei Guoqv nyei doqc sou hnangv haaix nor, ninh mbuo duqv daaih nor, caux yie mbuo i buo hnoi gapv jiex duqv lomh nzoih duqv nyienz deix nziaauc nor, nauc nyitc nyei jauv aengx caux jienv duqv hoqc Ziouv nyei waac hnangv naaic hnangv. Jiex daaih nor yie mv maaih haaix nyungc camv, mv baac laengz zingh haic nyei duqv buangh aengx caux jienv duqv hiuv camv dauh mienh yiem norm-norm dorngx, gengh longx haic, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yie nyei nor, jiex daaih nzengc njiec mbuo naaiv. Hitv nor tov bun ziangh hoc taux wuov Guei Sơn fin-saeng oc. Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Longx hnyouv haic ih muonz duqv juangc jienv mbuo mienh muoz-doic aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih jiu tong la'haaix. Se gorngv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong se, yie nyei gong se yietc hnangv yietc gau mbuo norm mbenc souv, lorz nyanc lorz hopv la'haaix liuz aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en, naaiv norm leiz-baaix duqv juangc jienv mienh lunx guanh fai ndau wuov baaux nzung nyei guanh wuov orqc, duqv juangc jienv dorh mienh zoux leiz-baaix. Weic zuqc naaiv deix qangx nor aqv, nzengc camv nyei dongh wuov doqc sou nyei mienh nor ninh mbuo duqv dingh i hlaax nyieqc nyei dorngx liuz ninh mbuo maaih deix ninh mbuo nzuonx wuov jiex laangz, maaih deix nor mingh ganh norm dorngx mingh a'nziaauc lo haaix liuz aqv, mv duqv juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, zuqc maaih deix mienh lunx daaih gapv jienv mbuo zaangc zingh Ziouv nyei, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie nyei zoux jiex daaih nyei gong se mbuoqc naaiv hnangv oc. Ih zanc bun qangx wuov ganh dauh oc. O, laengz zingh haic Ziouv nyei, laengz zingh duqv muangx. Hitv norm mbuo bun nqa'haav bieqc zaih nyetv wuov dauh, tov bun wuov Gorx Sơn, Gorx Wuonh Sơn oc. Tov gorngv mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih gorx zoux deix haaix nyungc oc. Tov za'gengh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie fin-saeng mbuo, yie jangv jangv zueiz njiec taux yiem 10 diuh jauv njiec daaih tov ninh nyei wifi longc. Ih hnoi nor mv hiuv duqv yiem jiex laangz duih domh mbiungc, haih daaih duqv nzioux, tov zuiz oc yietc zungv mienh muoz-doic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo yietc zungv duqv aengx duqv buangh doic yiem naaiv Facebook live stream gu'nguaaic oc. Yie gorngv taux yie ganh nyei nor maaih camv haic oc. Ih muonz nor camv haic gorngv mv liuz. Laengz zingh Tin-Hungh jaax-diuh minc zinh ndaangc ninh mbuo gorngv duqv zoux die hnangv Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv se, naaiv meih oix zuqc zoux die mi'aqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo hmuangv doic duqv fu'jueiv, duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Ndau wuov deix ih jiex hnoi yie daaih mv zoux haaix nyungc nzuov oc. Yiem biauv hoqc gong, hoqc zoux gong, mv hiuv duqv mv baac mv gaengh haih zoux haaix nyungc camv. Maaih deix zungv maaih siang nyei daaih bun mbuo, maaih deix siang gau, mv gaengh haiz jiex. Za'gengh ba'laqc siang haic oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv doic yie mbuo ganh nor, yie oix gorngv taux za'gengh yietc diuh Tin-Hungh hnamv haic yie ganh nyei maengc, mangc daaih duqv i buo hnyangx, i hnyangx. Wuov norm ziangh hoc yie mangc daaux mingh yie gorngv, mbuo norm seix zaangc hiuv duqv haaix zanc maaih mienh daaih longc mbuo fai mv hiuv duqv maaih mienh longc mbuo nyei fai mv maaih. Liuz nor, mv hiuv duqv haaix dauh longc mbuo dorng jaa laaix hnamv gengh go nyei, mv hiuv duqv ndongc laaix siepv. Daaux nqaang mangc nzuonx i hnyangx hnangv, Tin-Hungh bun longc duqv auv. Naaiv yie gorngv longc duqv auv oc, yie meih nor nyei maengc laaix maiv nangc yaauc. Mbuo oix zuqc longc diuh longc duqv auv, maiv hnangv nor longc mv dongz auv nzuonx. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei fuqv ngaam jiex daaih aengx duqv fu'jueiv, duqv dauh dorn, ndau wuov duqv yietc norm leiz-baaix aqv. Laengz zingh ziex dauh ziex bung nyei fin-saeng nyei, yie mbuo nyei doic hiuv nyei, tengx jienv daux gaux. Maa caux dorn se baengh orn henv nyei, nzueic nyei, longx nyei, laengz zingh camv haic. Liuz nor, yie nyei gong se hnangv laaic, jiex daaih se hnoi yiem biauv, lauh lauh tengx auv nzuqc deix lui-houx, nzuqc deix lui-houx dorn, lauh lauh aengx zorqv daaih mangc jienv faix faix nyei, mangc gorngv kuh hnamv haic. Yie weic laaix nor yie gorngv maaih camv diuh siang bun yie se hnangv laaic. Liuz nor za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo biauv nyuoz hmuangv doic baengh orn nyei. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc bun leiz oc. Laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun Gorx-Sen duqv maaih dauh, duqv dauh dorn daaih mv baac buatc gorx se njien-youh nyei, oix nyei, mv baac se laengz zingh haic nyei Ziouv nyei en ceix goux jienv. Nor, hitv taux norm ziangh hoc nor mbuo tov wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng tengx jienv mbuo daux gaux koi leiz-baaix orqc. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang haic nyei Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh nyei hnamv, meih ganh nyei korv-lienh bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv dienx taaih fu-sux meih Ziouv, yaac maaih qangx yiem naaiv buangh mienh muoz, yie mbuo fingx mienh ziex norm guoqv caux ninh mbuo jiu tong yiem naaiv buangh doic. Laengz zingh meih Ziouv nyei en oc, Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz tov meih Ziouv dorh yie mbuo nyei gong, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei Ging-Sou fai yie mbuo gorngv nyei waac yietc zungv bun meih Ziouv, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun meih Ziouv duqv zipv taaih, yaac bun mienh lunx mienh haih duqv muangx haiz meih Ziouv nyei kuv fienx, dongh haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, yaac kuinx ninh mbuo nzuonx daaih yangh meih nyei jauv, sienx meih, fu-sux meih, kaux wuonv meih, mv bun ninh mbuo yangh dorngc yiem naaiv norm baamh gen. Naaiv se benx yietc nyungc yie mbuo nzauh taux norm qangx yie mbuo cingx daaih gapv hnyouv gapv doic daaih cuotv naaiv dienx taaih zoux meih Ziouv nyei gong. Tov meih Ziouv tengx zoux dongh yie mbuo mv haih huo mv taux, zoux mv taux, fai buatc mv taux nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zoux nyei se ih zanc ninh mbuo naaiv zoux duqv ndongc naaiv, caux maaih camv haic yie mbuo zoux maiv duqv, se wuov deix se tov meih Ziouv tengx jienv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nor juix ih muonz nyei gong, bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec meih daux gaux, duqv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Jiez gorn mbuo aengx duqv muangx Ziouv nyei waac nor, ih norm ziangh hoc tov wuov fin-saeng bungx diuc nzung, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx diuc nzung ndaangc oc. Naaiv mbuo muangx diuc nzung oc. Ziouv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, yaac tin-dorngh mangc njiec, lungh ndiev buangh nzaeng zuiz. Ninh heuc mun haiz mbuo zoux zuiz, weic mbuo maaih muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux aqv. Baamh mienh ziouc leiz gorx Ziouv Tin-Hungh. Zoux kungx morngh nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Mbuo baamh mienh aengx ganh hiuv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, Ziouv zuqc nzauh jienv yaac taux lungh hnangv kaux ndau yaac aav, Ziouv maaih ndaangc kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem mbuo tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem mbuo tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, duqv buangh youc muoz tin-dorngh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en bun mbuo aengx maaih qangx duqv muangx yietc diuh sung ceng Ziouv. Ih hnoi norm ziangh hoc nor mbuo duqv juangc jienv ziepc nzingc nyei muangx Ziouv nyei waac. Ih muonz nor tov wuov wuonc doqc fin-saeng dorh mbuo lomh nzoih muangx Ziouv nyei waac oc. Tov jiu ziangh hoc bun fin-saeng. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz, zorqv yie yietc zungv biei dauh Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz caux jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv. Ninh tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo ih muonz cuotv dienx taaih juangc jienv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac zorqv yie taux yietc zungv dongh mangc caux muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, mbuo duqv maaih baengh orn. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Liuz maiv hiuv duqv yietc zungv baengh orn nyei fai. Yie mbuo ganh nor se baengh orn nyei. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih duqv cuotv naaiv caux mbuo lomh nzoih juangc jienv jiu tong doic yiem naaiv. Liuz laengz zingh Ziouv beu ziux goux jienv yie mbuo mienh lunx mienh, duqv Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv fin-saeng baeng gorng bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix duqv maaih yietc muonz cuotv daaih caux jienv. Liuz se mv zeiz yie mbuo maaih cong-mengh, se mv zeiz yie mbuo puix duqv, gauh puix duqv mienh, mv zeiz hnangv naaic. Se Ziouv nyei bou oix yie mbuo haih longc yie mbuo ziangh maengc fai haih longc dongh wuov jiex daaih, daaih hnangv a'jang Wuonh Sen gorngv, se gorngv ndaangc wuov douc maengc longx nor yaac haih orn duqv mienh, mv baac ndaangc wuov douc maengc mv benx, mv baac goiv yienc duqv hingh nor yaac haih orn duqv mienh. Liuz yie mbuo oix kungx longc diqv dien dongh mv deix naaiv haih orn duqv dongh wuov mienh lunx mienh. Naaiv se yie mbuo nyei mbaeqc oix mangc mingh yaac oix zoux jienv mingh. Yie mbuo za'gengh mv maaih cong-mengh, yie mbuo mv maaih wuonh zaang haih zoux duqv. Weic naaiv yie mbuo za'gengh qiemx zuqc yietc zungv Ziouv nyei bou fai yietc zungv mienh lunx mienh, yietc zungv dongh duqv muangx duqv haiz dienx taaih nyei mienh liuz daux gaux weic bun yie mbuo camv oc. Bun Ziouv longc yie mbuo, ceix en bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun dorh jienv i hlaax jiex daaih orqc, yiem 5 hlaax, 6 hlaax, ih zanc mbuo coqv yiem jienv 7 hlaax nyei haaix dauh. Jiex daaih 5 hlaax mbuo gorngv taux Tin-Hungh heuc yie, 6 hlaax mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnamv yie. Ih zanc mbuo yiem jienv 7 hlaax mbuo nyei hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh goux yie. Weic naaiv ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh juangc jienv hnamv yietc norm hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh goux yie. Yie sienx gorngv yie kungx gorngv naaiv joux waac cuotv daaih haiz maaih camv mienh haiz guenx gau naaiv joux waac Tin-Hungh goux yie, zungv hiuv duqv naaiv zaang Ging-Sou fai naaiv yiemc Ging-Sou zungv hiuv yiem haaix mi'aqv. Mbuo cai gaax yie haiz, yie hnamv daaih maaih camv mienh hiuv orqc. Zeiz nyei, se yiem Singx Nzung Sou 23 zaang aqv. Naaiv se yietc zaang Ging-Sou duqv lungh ndiev mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, zuotc faaux hnyouv fai mbuo gorngv zuotc bieqc hnyouv camv jiex. Yie ganh yaac hnangv naaic. Naaiv se dauh zaang Ging-Sou yie zuotc bieqc hnyouv. Da'nyeic zaang Ging-Sou yie zuotc bieqc hnyouv se yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang. Liuz da'faam zaang Ging-Sou yie zuotc bieqc hnyouv se yiem Lomaa Sou 12 zaang. Liuz weic naaiv ih muonz gorngv taux Tin-Hungh goux yie, naaiv se Ndaawitv Hungh fiev nyei nzung, Ndaawitv Hungh fiev nyei waac, yiem Singx Nzung Sou 23 zaang. Za'gengh orn duqv mienh muoz nyei hnyouv camv, orn duqv yie nyei hnyouv camv. Yie sienx gorngv yaac orn duqv mienh muoz nyei hnyouv camv. Ih hnoi ziouc mbuo lomh nzoih doqc liuz, mbuo lomh nzoih nzutv zunv Ziouv nyei waac daaih, dorh buo joux waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh goux yie. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 23 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Naaiv zaang Ging-Sou nangv nyei juqv yiemc hnangv. Se gorngv mbuo duqv nor mbuo longc qaqv, mbuo hoqc bieqc hnyouv daaih, mbuo yiem mingh cie fai mbuo zoux gong fai mbuo mingh haaix baac, mbuo doqc jienv Ziouv nyei waac yiem duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv oc. Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv: Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom-sienc nyei ndoqv hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienx yie yaangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yaangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei dorngx mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc meih nyei biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienh nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Yie doqc Ziouv nyei waac maanc-maanc doqc, liuz mbuo kungx haiz Ziouv nyei waac hnangv, mbuo zungv duqv haiz orn hnyouv haic orqc. Yie sienx hnangv naaic, weic zuqc naaiv zaang Ging-Sou orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Liuz naaiv zaang Ging-Sou ninh ndo haic, maaih camv mienh porv mengh, maaih camv mienh zunh doz dongh naaiv zaang Ging-Sou. Weic naaiv yiem ih muonz mbuo maaih ziepc buon ziepc lengh buon diqv dien, mbuo mv haih gorngv camv ndongc haaix. Weic naaiv yie nzutv zunv daaih maaih buo joux waac liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh dorh Ziouv nyei waac daaih longc hnangv orqc. Da'yietv joux se, Tin-Hungh goux yie, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Yiem da'yietv yiemc, Ziouv goux yie hnangv ba'gi yungh goux, tov zuiz, Ziouv goux yie hnangv ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Nyungc-nyungc maaih nzoih yaac maaih eix leiz. Maiv caa haaix nyungc se mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih, Ziouv mbenc ziangx nzoih bun mbuo, fai mbenc ziangx gaux, ninh maiv zoqc yaac maiv camv jiex ndaangc, gaux hnangv. Gorngv naaiv maaih camv mienh gorngv, Ei, yie haiz qiemx zuqc wuov nyungc, qiemx zuqc wuov nyungc, mv haiz haaix dauh gorngv bun yie. Cuotv jauv yie qiemx zuqc naaiv, qiemx zuqc wuov, yiem biauv zong hmuangv doic jaa-dingh yietc zungv dorn-jueiv zoux nyanc zoux hopv mingh daaih faaux liangh faaux ndeic, yie qiemx zuqc camv gau. Hnangv naaic yie mv maaih gaux, Tin-Hungh mv goux yie fai? Mv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih ndoqv, hlo haic, ndo haic. Ninh mbuo gorngv mbuo wuov nor ndau-beih fangx naaiv se hlo nyei. Ninh haih bun duqv gaux dongh mbuo qiemx longc. Mbuo baamh mienh qiemx longc nyei nyungc, ninh bun duqv taux nor baamh gen naaiv ndiangx, wuom, ndau-touv yietc zungv ninh haih bun duqv gaux mbuo qiemx longc nyei. Mv baac se gorngv zorqv ziangh norm ndau-beih fangx dapv bieqc mbuo nyei hnyouv nor, dongh mbuo mauv, Ging-Sou gorngv mauv nyei laaic dapv mv buangv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mauv laaic dapv mv buangv, dapv mv buangv dongh norm dorngx gorngv heuc mauv naaic. Yietc dauh mienh fai ndongc naaic. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gaux, Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh dorh taux, Ziouv Yesu daaih taux bun mbuo hiuv duqv gaux. Nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv daan orqv sin, liemh lingh wuonh, liemh yiem tin-dorngh nyei nyungc Ziouv zungv mbenc ziangx mbenc nzoih bun mbuo. Ziouv goux yie, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Se nyungc-nyungc maaih gaux, maaih nzoih. Yiem naaiv mbuo lorz duqv gaux nyanc gaux hopv, se mbuo buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Janx-zei maaih joux waac ninh gorngv hnangv nor, buangv hnyouv naaic gaux aqv. Buangv hnyouv gaux, yie mv gaengh haih faan joux waac. Leiz se mbuo haiz gaux maiv gaux aqv. Se gorngv mbuo zuov taux gaux nor, haaix zanc cingx gaux nor. Tin-Hungh bun mbuo gaux dongh mbuo qiemx nyei. Liuz Tin-Hungh mv haih bun mbuo dongh wuov mbuo mauv nyei. Mauv nyei se mv haih mauv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo mangc gaax lungh ndiev, mbuo naaiv mbuo jomc nyei mienh, mbuo gorngv, Ov, yie oix bun yie maaih nyaanh camv deix hnangv wuov deix, hnangv deix butv-zoih mienh. Liuz mbuo mangc gaax butv-zoih mienh maaih haaix dauh liuz mbuo buangv hnyouv nyei fai? Mv buangv hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh goux yie, yie cingx daaih maiv caa nyungc. Leiz se yie nyungc yie maaih nzoih, yie haiz buangv hnyouv, yie haiz gaux, weic zuqc Tin-Hungh goux yie bun Ziouv Yesu daaih bun yie, liuz njaaux taux yie, buatc taux yie nyei seix zaangc, yie naaiv baamh gen, yie qiemx zuqc haaix nyungc gauh longc jienv jiex, haaix nyungc nzoih fai mv nzoih. Naaiv se bun yie buangv hnyouv. Weic naaiv maaih Tin-Hungh goux yie, da'yietv se bun yie nyungc-nyungc maaih nzoih fai yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Yiem da'yietv yiemc orqc. Liuz mbuo mangc mingh da'nyeic joux se Tin-Hungh goux yie, yie ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Yiem jiu-baang doic maaih i muoz fu'jueiv mborqv jaax. Liuz mbuo mborqv jaax, wuov dauh dorn caux ga'nyiec mienh go nyei, leiz se, meih se mborqv yie gaax, meih mv dungx mborqv yie oc, yie nyei maa yiem faatv nyei, yie nyei die yiem faatv nyei. Leiz se haiz die maa yiem jienv faatv naaic, mv gamh nziex dongh wuov nziaauc doic nyei mienh mborqv. Se gorngv mborqv nor, mingh gorngv mbuox maa, gorngv mbuox die, die aac, maa, ninh mbuo mborqv yie, haiz maaih maa die naaic beu jienv faatv haic. Weic naaiv mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo liuz, fai maaih Tin-Hungh goux jienv yie, yie ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Ndaawitv Hungh gorngv yiem da'4 yiemc ninh gorngv naaiv, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Biaav-mbiaac se nuqv jauv, ndaangh-ngau se ndortv njiec kaamx ngau faaux daaih, goux jienv hnangv ba'gi yungh goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ziouv goux mbuo hnangv naaic. Tov mbuo ganh zaah mangc gaax, yie ganh zaah mangc gaax, mbuo yangh jienv zuqc daic nyei dongh linh mingh, fai hmuangx nyei horngz mingh, mbuo zungv maiv hiuv. Mv baac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo oix zuqc fingv jiez daaih. Ih jaax hnoi mbuo yietv gorngv taux hmuangx nyei jauv, fai gorngv taux mienv, fai mbuo gorngv nziex laaic dongh wuov gamh nziex haic, zoux bun mbuo nguaaic-nguaaic wuov, zoux bun mbuo fangx zeiv mv nzueic, zoux bun mbuo gamh nziex hiuv duqv simv. Mv baac ih jaax hnoi mv zeiz. Ih jaax hnoi naaic, zuqc nduov nyei jauv fai dorh mbuo yangh jienv zuqc daic nyei dongh linh mingh fai hmuangx nyei horngz mingh naaic se njien-youh nyei dorngx, butv zoih nyei dorngx, nzueic nyei dorngx, mbuo nyei hnyouv hanc nyei dorngx, a'hneiv oix mingh nyei dorngx, m'deix naaic dorh mbuo mingh orqc. Weic naaiv hmuangx nyei horngz mingh se yiem jienv naaic maiv maaih Tin-Hungh nyei njang ziux. Weic naaiv mbuo oix zuqc fingv jiez daaih yie ganh yaac hnangv naaic. Tin-Hungh goux jienv yie, yie ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Hnangv yietc dauh fu'jueiv hiuv duqv maaih die maa yiem faatv, ninh ziouc haih buangv hnyouv, haih bungx daamv. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac da'nyeic joux orn hnyouv taux yie ganh yaac orn hnyouv taux yietc zungv mienh lunx mienh. Maiv gunv meih mbuo mingh zoux gong go njiec domh mungv, mv baac meih mbuo die maa mv hiuv, maaih deix yaac ganh mingh dorng jienv jaa, auv ganh mingh, nqox ganh mingh. Maaih deix meih mbuo hungh haic beic ndiev nyei zoux sic. Maaih deix hungh haic nyei meih mbuo yangh jienv zuqc daic nyei dongh linh mingh, yangh jienv hmuangx nyei horngz mingh, meih mbuo zungv maiv hiuv. Mv baac Tin-Hungh hiuv. Meih mbuo oix zuqc huin fai cauv mangc yiem hlang nyei dorngx maaih Tin-Hungh goux jienv meih mbuo. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh goux jienv yie, mangc jienv yie. Meih mbuo muangx dienx taaih naaiv, taux nduoh dimv, ziepc dimv, meih mbuo guon, maiv gunv meih mbuo nanv jienv phone, aa dangh meih mbuo bueix njormh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh mv njormh, dongh goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh mv njormh. Mbuo bueix jienv maaih deix mbuo njaanh, maaih deix mbuo ngaatc nyaah, mbuo bueix jienv mbuo zungv hiuv haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo. Oix zuqc hiuv hnangv naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh goux jienv yie, yie ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Naaiv douc naaiv zaang Ging-Sou ndo haic oc, bun taux yie. Weic naaiv mbuo caux-cou nyei mbuo gorngv taux i joux hnangv naaic, mbuo aengx mangc juangc jienv mingh mangc mingh da'faam joux. Tin-Hungh goux jienv yie, yie ziouc duqv yietc liuz yietc seix yiem Ziouv nyei biauv. Naaiv se gorngv mbuo zorqv daaih naaiv zaang Ging-Sou caeqv mangc daaih se yiem da'feix, yiem da'yietv da'nyeic yiemc gorngv mingh ganh bung mangc yungh, liuz yiem da'faam da'feix aengx gorngv ganh nyungc, da'hmz da'luoqc aengx gorngv ganh nyungc, buo norm fangx da'bung buatc. Mv baac ih muonz mbuo mv maaih qangx gorngv mingh bung jauv, mbuo kungx gorngv liangv nyei gorngv taux gorngv, ei Ging-Sou gorngv daaih, Tin-Hungh goux yie, yie ziouc yietc liuz duqv yiem Ziouv nyei biauv. Da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yie. Mbuo yaac haih gorngv, yie hiuv dingc se gorngv yie ziepc zuoqv bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yietc seix fai yietc liuz goux jienv yie, yaac zoux longx bun yie. Mbuo hiuv hnangv naaic liuz, se mueiz jiex ninh gorngv, yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc dorngx. Maaih Tin-Hungh goux nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh, se gorngv ei loz-ngaengc waac se hnangv nor, yiem gu'nyuoz latc gaengh, weic zuqc gu'nyuoz latc gaengh naaic ga'nyiec mienh mv haih bieqc duqv. Nyiec, dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh mv haih bieqc duqv gu'nyuoz latc gaengh. Liuz ih jaax hnoi mbuo se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei latc gaengh gu'nyuoz nyei mienh fai Tin-Hungh goux jienv nyei mienh, Tin-Hungh yietc liuz yietc seix goux jienv mbuo fai korv-lienh mbuo. Liuz setv mueiz mbuo duqv yietc liuz yietc seix yiem Ziouv nyei biauv. Yietc liuz yietc seix yiem Ziouv nyei biauv, mv zeiz yiem leiz-baaix biauv, mv zeiz kungx yiem buoqc zaangc nyei dorngx, mv baac duqv yiem tin-dorngh yietc liuz yietc seix. Naaiv se goiv maengc, goiv hnyouv daaih bun Tin-Hungh, a'hneiv bun Tin-Hungh zipv goux jienv mbuo ganh. Ninh mbuo gorngv mbuo oix zuqc gamh nziex haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv mbuo nyei win-wangv hlo jiex se mbuo ganh aqv, mv zeiz mienv, mv zeiz haaix dauh, mbuo ganh. Maaih deix camv nyungc laaic, Ging-Sou gorngv nduov mbuo ganh, ninh mbuo ganh nduov ganh. Se gorngv mbuo nduov duqv mienh naaic, funx cong-mengh fai guai? Yie hnamv daaih maaih deix yaac gorngv laaic guai nyei. Mv baac nduov mbuo ganh se hngongx haic. Nduov ganh gorngv, yie sienx Ziouv liuz duqv njoux aqv, yie sienx Ziouv jiex wuom nyei leiz duqv njoux aqv, ziex nyungc ziex nyungc. Da'faanh sienx Ziouv mv zuqc nyiemc zuiz, sienx Ziouv liuz duqv njoux aqv. Sienx Ziouv mv zuqc daux gaux, mv zuqc doqc Ging-Sou, mv zuqc mingh zoux leiz-baaix, mv zuqc caux jienv jiu tong doic, mv zeiz, mv zuqc laanh caux laanh ceix laanh nyei sienx fim. Nduov ganh, maiv dungx nduov ganh. Ging-Sou gorngv haaix nor, muangx liuz maiv ei jienv zoux, hnangv nduov ganh. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv oc. Liuz weic naaiv dongh mbuo duqv Tin-Hungh goux nyei mienh, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc juix yiem Ziouv, weic zuqc hnangv nyei hnoi Ziouv bou Guei Sen gorngv oc, gorngv taux Ye^le^mi nyei maengc ni, zungv gaengh yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh zungv ginv ndaangc mi'aqv. O, yie ih hnyangx duqv 33, 34 hnyangx, lamh 34 hnyangx. Hnangv naaic, dongh yie mv gaengh 30 lengh hnyangx ndaangc, mv gaengh cuotv seix, Tin-Hungh zungv goux jienv yie aengx ginv daaih. Liuz se gorngv Tin-Hungh bun yie ziangh duqv maengc ndaauv doix hnoi, mbuo naaic oc, ninh gorngv wuonc qiex aiv, ninh se ei dongh mv sienx Ziouv nor wuonc qiex aiv. Liuz se gorngv yie nor, Tin-Hungh hnamv nor bun yie wuonc qiex hlang nor, yie haih ziangh duqv 60, 70 nor, yaac longx haic. Liuz se gorngv Tin-Hungh buatc horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei, dorh yie mingh yiem 40 hnyangx fai 60 hnyangx dorh yie mingh tin-dorngh, yie yaac haih a'hneiv weic zuqc yie maaih Tin-Hungh goux jienv liuz, yie jiex seix liuz duqv caux Ziouv fai duqv yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz yietc seix, hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'luoqc zaang gorngv nor. Weic naaiv ih muonz gorngv taux Ziouv nyei waac bun taux yie caux mbuo se hnangv nor, Tin-Hungh goux yie. Tin-Hungh goux yie, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Tin-Hungh goux yie, yie ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc hoic. Tin-Hungh goux yie, yie ziouc duqv yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz yietc seix. Naaiv se Ziouv nyei waac ih muonz bun taux yie ganh ndaangc, yaac hnamv jienv Ziouv nyei waac haih maaih deix dongh yie gorngv cuotv daaih haih orn hnyouv duqv diqv dien mienh muoz, dongh wuov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, liuz muangx Ziouv nyei waac, liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Maiv gunv dongh yie gorngv daaih nziex maaih deix maiv benx muangx yie nyei qiex fai gorngv daaih maiv ndorqc, mv baac se gorngv maaih Ziouv Singx Lingh zoux gong nor, dongh yie gorngv yaac ei Singx Lingh liuz, meih mbuo zipv daaih yaac ei Singx Lingh nor, lomh nzoih nyei sienx fim duqv hlo yiem Ziouv. Yie nyei oix se hnangv naaic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei oix yaac hnangv naaic. Yiem naaiv yietc zungv dongh cuotv dienx taaih nyei mienh nyei oix yaac hnangv naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng dorh Ziouv nyei waac ih muonz bun mbuo lomh nzoih duqv muangx gengh longx haic. Laengz zingh haic Ziouv nyei gengh zien nor, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Gorngv taux Singx Nzung 23 nor, yaac benx wuov gengh longx haic Ziouv nyei waac nor. Eix jang wuonh doz fin-saeng gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ninh maiv njormh nor, za'gengh maaih yietc nyungc se maaih deix mienh, maaih mienh gorngv yietc mbuo mau nor, fai mbuo mau mbuo buangh zuqc fai mbuo za'gengh haiz kouv haic nor, mbuo njormh mi'aqv. Mv baac nor, maaih dongh wuov yie duqv haiz maaih dauh gorngv, se gorngv buangh zuqc haaix nyungc sic dongh ninh sienx wuov dauh, ninh heuc daaih tengx ninh, mv baac yaac maiv haiz maaih haaix dauh tengx, mv hiuv duqv dongh ninh tengx wuov dauh njormh mi'aqv fai. Nor mv baac nor ih muonz yie yaac jangx taux wuov dauh gorngv nyei waac nor se hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh yietc liuz ziangh jienv, ninh yaac maiv njormh, ninh yaac cing-zaangc ziux goux jienv mbuo, mangc jienv mbuo. Ninh maiv zeiz kungx dongh wuov zeix mbuo, zeix mbuo daaih an jienv ganh norm dorngx liuz nor, gaeqv toiv sueih binc ninh ziangh nor haaix. Mv baac Ziouv ninh yaac hnamv, ninh maiv zeiz zeix daaih faetv jienv wuov norm dorngx, naaiv norm dorngx, mv baac ninh yaac ziux goux jienv, mangc jienv mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc, Ziouv ninh yaac ziux goux jienv. Zanc-zanc ov gengh laengz zingh haic Ziouv nyei waac, gengh tengx duqv yie ganh yaac haiz longx haic. Hitv norm tov wuov Guei Sen fin-saeng orqc, mangc gaax ih muonz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor, dongh taux fin-saeng tov gorngv deix mbuox bun yie mbuo oc. Cingx daaih haiz leiz gorngv taux nqaeqv tueiv joux waac heuc hnyouv naaiv, fin-saeng. Yie ninh gorngv nqaeqv tueiv ninh muangx bieqc joux waac, bieqc joux waac hnyouv aqv. Nqaeqv tueiv se sueih binc aqv. Mv guaix, sueih binc aqv nyungc. Maaih gaeqv ninh aqv, sueih ninh zoux aqv. Naaiv mv zeiz mienh waac saah? Yie mbuo Việt Nam guoqv nor gorngv joux waac nor dauh dauh hiuv nyei, mv baac se gorngv cuotv nyiec guoqv nor maaih deix hnamv daaih mv hiuv. Leiz se sueih binc wuov nyungc fin-saeng aac, oix naaiv haaix naaiv haaix nyungc wuov. Laengz zingh muonc leiz bun qangx yie duqv gorngv deix taux wuov ih muonz Ziouv nyei Ging-Sou waac dongh taux ganh nyei hnyouv lorqc. Laengz zingh Ziouv nyei en duqv longc Ziouv nyei bou mbuo doqc fin-saeng gorngv taux ih muonz se Ziouv Tin-Hungh goux yie. Mv yiemc Ging-Sou fai ih muonz nyei Ging-Sou nor, orn taux nyei hnyouv nyei weic zuqc yie ganh nor yie duqv seix mueiz jiex daaih nyungc aqv. Weic zuqc zinh ndaangc nor yie ganh nor njiec mungv naaic yie ganh njiec nyungc aqv. Yie daaih hnangv doix wuov zanc nor haiz wuov daamv hlo nyei nyungc. Mv haiz gamh nziex, naaiv haaix yaac mingh duqv nyungc aqv. Mingh haaix ndau nduqc dauh ganh mingh, bungx laangc nyei mingh. Yie a'loc gorngv yie mingh haaix ndau nor daaih bangc sienx fim hnangv nyungc aqv. Maaih nyaanh maaih yietc la'guaih mingh nyungc aqv. Naaic benx naaiv gorngv doix, maaih deix gorngv nziex mv nangc nzang mv bei nyungc aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en weic zuqc yie mingh hnangv naaic se weic zuqc yie sienx gorngv maaih dauh Ziouv goux yie. Hnangv naaic nor yie mingh haaix ndau, yie yaac ganh mingh, mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie. Hnangv naaic yie nyei maengc nor maaih camv nyei Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie, bun yie maaih baengh orn, bun yie duqv wangc siangx. Ziouv Tin-Hungh mv daan kungx goux yie hnangv, yaac goux jienv dauh dauh mienh muoz-doic. Dongh wuov lunx nyei mienh mingh zoux gong, njiec mungv zoux gong fai aqv, njiec daaih doqc sou fai zoux ziex nyungc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh mv goux mbuo nor aqv, mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh mv goux nor aqv, mbuo cuotv jauv nor, cie haih daaih ndimc mbuo, fai ziex nyungc heiv nyei sic haih daaih taux mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh da'faanh bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc naaiv se Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei waac ih muonz taan taux dongh taux yie nyei hnyouv nyei liuz, yaac bun yie ganh mangc taux ganh nyei nza'hmien. Duqv Ziouv Tin-Hungh goux jienv nyei maengc, wuov nyungc yie nyei maengc hnangv haaix nor ziangh fai yie hnangv haaix nor longc yie nyei maengc fu-sux Ziouv. Naaiv yaac benx yietc joux waac naaic mv zeiz kungx bun yie ganh hnangv, mv baac yaac bun taux mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Weic zuqc ih zanc mbuo mienh lunx mienh, mbuo maaih qaqv, mbuo maaih cong-mengh, henv jiex se mbuo mienh lunx mienh zeiz nyei. Hnangv Janx-Zei waac gorngv, 17, 18 hnyangx aqv, mbuo wuotv ngongh jorng fai wuotv ngongh mbuov jorng daaih haih wuotv duqv nauv nyei. Naaiv se gorngv taux mbuo maaih qaqv nyei jauv orqc. Mv zeiz haih wuotv duqv nyei orqc, mv baac Gorngv beiv taux mbuo mienh lunx se maaih qaqv henv haic nyei nyungc wuov. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz duqv juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei bou orqc. Yie duqv Ziouv nyei waac orn yaac tengx taux yie nyei hnyouv hnangv naaic. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh Ziouv. Zeiz nyei, Ziouv ninh zungv goux jienv mbuo, ninh yaac maiv bun mbuo nyei zaux caaiv piatv. Ninh yaac goux jienv mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv, maiv gunv mbuo yiem haaix, ninh yaac caux mbuo yiem. Maiv zeiz yiem dangh baav hnangv, mv baac ninh nyei waac laengz jienv ninh caux mbuo yiem yietc liuz. Gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac ih muonz gengh longx haic. Eix hitv nor, tov bun mbuo ziangh hoc taux wuov dorc naaic gorngv biaa buon nyei sienx fim oc. Dorc naaic bieqc nqaang. Koi dangh maiv oc, koi dangh maiv. Ok. O, tov zuiz, zorqv yie oc, haiz nyei fai oc? Yie maiv haiz. Haiz nyei, haiz nyei. Yie mbuo mv haiz fai? Haiz nyei fai oc? Haiz nyei oc. Yie mbuo muoz duqv haiz nyei. Yie maiv haiz. Naaiv yie mbuo haiz meih nqaengc nyei, ba'daaih mv haiz yie mbuo, beiv yie mbuo haiz meih nqaengc nyei oc. Meih nyei microphone nor yaauc nyei. Kuv binc gorngv maah, gorngv maah. Yie gorngv fai? Mv haiz, mv haiz fin-saeng mbuo. Mbuo muoz naaic muoz maiv haiz yie mbuo fai? Daaih ninh mv haiz mbuo, daaih mv haiz mbuo. Yie mbuo haiz meih nyei oc, kuv binc gorngv naaic, gorngv oc, kuv binc gorngv. O, ok. Naaiv gorngv oc, yie mbuo haiz meih nyei. O, yietc zungv mienh muoz, yie ih muonz se maaih deix internet, nyei internet se mv nangc longx. Laengz zingh, aengx laengz zingh a'hneiv haic ih muonz aengx duqv buangh yietc zungv yiem naaiv oc. Yie nyei ih muonz biaa buon nyei gouv se yie mbenc duqv deix nyei, se yietc zungv muangx gaax oc. Nyei gouv nor benx zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc aqv, yie oix haic nyei gouv. Ih hnoi yie daaih mbenc bun yietc zungv lomh nzoih muangx. Benx wuov nziouv caux jopv nyei gouv. Maaih bungx nziouv caux maaih dauh jopv nor. Jopv nor ninh heuc mbui nyei wuov nyungc jopv wuov. Ninh haih baaux nzung kuv muangx nyei deix nziouv nor, yietc bungx nziouv nyei gorngv se, o, dauh jopv nor, ninh haih baaux nzung kuv muangx haic. Mv baac aengx maaih deix nziouv nor, ninh mbuo zienh nyei zoux gong hnoi-hnoi mingh lorz ga'naaiv daaih siou jienv yiem ninh mbuo nyei lamz camv nyei. Mv baac m'dauh jopv nor, kungx baaux nzung hnangv. Ninh maiv haih, ninh maiv mingh lorz lai-hnaangx. Liuz maaih deix nziouv nor naaic gaax ninh, meih hnangv naaic baaux nzung, hnoi-hnoi baaux nzung hnangv, meih mv lorz hnaangx hietv jienv meih nyei lamz nyei fai nor. M'dauh jopv ziouc gorngv se, yie maiv zuqc lorz. Yie haih baaux nzung liuz yie hopv wuom hnangv gaux aqv. Hnangv naaic, hitv deix zuangv nyei ziangh hoc ni nor, deix nziouv naaic, zuangv nyei ziangh hoc ninh yaac mv zuqc nyanc, ninh maiv nzauh heix. Hitv deix ninh haih mingh ganh norm dorngx duqv nyei nor. Liuz taux zuangv nyei ziangh hoc daaih taux fatv aqv, m'deix nziouv nor lorz ga'naaiv duqv, ninh mbuo nyei ga'naaiv duqv camv nyei buangv ninh mbuo nyei lamz. Liuz ninh mbuo guon jienv gaengh mi'aqv. Zuangv nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih dorngx yiem liuz maaih ga'naaiv nyanc gaux. Taux zopv wuov nor, ninh kungx baaux nzung hnangv, ninh yaac maiv mingh lorz ga'naaiv. Liuz ninh zuqc aengx hnamv nzuonx gorngv, O, yie gengh kungx baaux nzung hnangv, mv maaih, ih zanc nor yie hnyouv sie haic aqv. Yie oix mingh tov deix nziouv nyei lai-hnaangx. Liuz ninh mingh ngaengv deix nziouv nyei gaengh, gorngv se yie hnyouv sie tov deix hnaangx. Liuz ninh mbuo nziouv zuqc gorngv mbuox ninh gorngv, Meih nyei ziangh hoc nor jiex mi'aqv. Yie mbuo mbuox jiex meih nyei gorngv meih oix zuqc mingh lorz deix lai-hnaangx taux zuangv nyei ziangh hoc. Liuz dauh ninh mbuo maiv gaux bun dauh zopv nor. Liuz dauh zopv zuqc hnyouv sie haic mingh liuz zuqc mingh gau ninh zuqc mv maaih qaqv, ninh zuqc daic mi'aqv. Norm gouv se gorngv mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei ziangh hoc haih jiex siepv, mbuo zuqc hnamv gorngv haaix nyungc dongh mbuo qiemx oix zuqc zoux, mbuo zuqc gunv zoux. Maiv dungx sueih jienv oix zoux mbuo ganh nyei gong hnangv, oix zoux nyei gong hnangv, mv baac jienv nyei gong maiv duqv zoux nor, ziangh hoc jiex mingh liuz nor mbuo piatv mi'aqv. Hnangv naaic. Haiz nyei fai oc? Yie mv haiz fin-saeng wuov. Oc, haiz nyei oc. Laengz zingh dorc naaiv nyei gouv gorngv daaih gengh longx gau. Dorc gorngv nyei gouv nor, gorngv taux yie yaac aengx jangx wuov maaih norm gouv, dongh wuov mbuo gorngv taux Nauz Toux caux wuov doqc Saaix Diuc orqc. Hnangv daaih nor mbuo hiuv nyei, hiuv duqv yiem ganh norm guoqv nor hiuv fai maiv hiuv, mv baac nor, naaiv norm gouv se gorngv taux dongh wuov Nauz Toux caux wuov norm doqc Saaix Tiux nor, mv baac wuov dauh Nauz Toux ninh mangc piex wuov dauh doqc mingh donc haic nor, ninh caux wuov nqaai jienv mingh tiux mingh caangv wuov, mv baac ninh yaac tiux mv hec ninh. Hnamv daaih nor ninh maaih ziex nyungc, mv maaih haaix nyungc daaih dangv ninh nyei zaux, mv baac ninh benx yietc dauh Nauz Toux dongh wuov tiux henv gau nor, caux wuov norm doqc Saaix Tiux nor, ninh hnamv daaih, naaic dauh doqc naaic maiv hingh yie nor, ninh yaac tiux, ninh yaac nziaauc, nziaauc jienv mingh, nziaauc jienv mingh nor, leiz zoux gau wuov dauh doqc hingh mi'aqv nor, ninh ziouc hnamv nzuonx, weic zuqc ninh mv mangc ziangx ninh nyei dorngx tiux orqc. Ninh cuotv mv bung, buatc mv bung nyei dorngx nziaauc gengh oix gau, cuotv naaiv nziaauc deix, cuotv wuov nziaauc deix nor, ninh nyei ziangh hoc piatv mi'aqv nor, ninh zuqc suei. Ninh hnamv daaih ninh dongh tiux henv jiex wuov dauh, mv baac ninh zuqc suei nor, yie yaac jangx taux naaiv norm gouv gengh longx haic nyei ziangh hoc za'gengh jienv haic. Se gorngv mbuo bun piatv liuz nor, mbuo mv haih zorqv nzuonx, weic zuqc ziangh hoc nor Ziouv bun mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Yietc hnoi mbuo maaih 24 norm ziangh hoc, mv baac nor se gorngv mbuo ganh ginv daaih longc nor, mbuo bun piatv liuz nor maiv haih zorqv nzuonx oc. Gengh laengz zingh Ziouv. Hitv norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx dongh wuov, mbuo oix juangc jienv daux gaux deix taux wuov dongh mienh lunx mienh, ninh mbuo mingh zoux gong fai yiem haaix norm dorngx, tov Ziouv ziux goux jienv. Mv baac norm yie hiuv duqv yiem yie mbuo naaiv jiex daaih naaiv norm leiz-baaix naaiv maaih ziex dauh yie nyei a'nziaauc doic, dongh wuov ninh mbuo mienh lunx nyei, ninh mbuo mingh zoux gong njiec mungv, mv baac nor yaac se mv duqv mingh dongh wuov juangc jienv mingh leiz-baaix biauv mingh zoux leiz-baaix nor. Mv baac tov Ziouv ziux goux jienv ninh mbuo nyei sienx fim, aengx caux jienv daux gaux yiem tengx norm-norm guoqv nyei mienh lunx oc. Mv daan yiem naaiv Janx-Zei Guoqv hnangv, mv baac mienh lunx nor za'gengh haic bun ninh mbuo haih maaih hnyouv hnamv Ziouv, za'gengh longc ninh mbuo nyei jaaix haic nyei ziangh maengc dongh henv jiex nyei qaqv wuov daaih, ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo yaac juangc jienv fu-sux Ziouv nor za'gengh longx haic. Hitv nor, tov wuov mbuo lomh nzoih jienv. Jiu tong mangc gaax dongh wuov maaih mienh oix tengx mbuo daux gaux yiem wuov ga'ndiev comment wuov orqc. Mangc gaax nor, haaix dauh buatc nor tov doqc faaux naaiv bun mbuo hiuv liuz nor mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Fin-saeng aac, meih koi jienv mingh maaih maah. O, tov zuiz oc, tov zuiz, tov zuiz. Yie buatc mv dauh maaih dauh heuc, tov zuiz, yie buatc ndau fiev daaih naaic, yie laaic duqv haaix dauh nor, buatc Wuonh Doz fin-saeng oc, Wuonh Doz fin-saeng fiev daaih. Fiev ninh fiev yiem ndau wuov YouTube wuov bung oc, ninh buangh YouTube bung. Se laengz zingh aqv. Maaih camv dauh nor fiev fienx daaih nyei mv baac ndau wuov ninh mbuo mv gorngv taux mbuo daux gaux nyei jauv oc, se mv baac se laengz zingh. Naaiv yie ganh, naaiv se laengz zingh dien dangh mbuo daux gaux yie gorngv tipv mv dien ndaangc. Ndau wuov ih muonz naaiv duqv muangx i diuh gouv nor, yie haiz nyei hangx jeiv lunx nzengc. Muangx dauh doqc caux ndau wuov nauz toux mv baac zinh ndaangc lunx wuov zanc haiz naaiv, ih zanc aengx haiz naaiv haiz hnyangx jeiv haiz lunx nzengc. Yie hnamv daaih ndau wuov ziex dauh gux yie naaiv dienx taaih muangx dienx taaih mv baac mienh hnyangx jeiv duqv haiz mv deix gouv naaiv haiz, haiz lunx nzengc mv bei caux naaic gorngv diuh ndau wuov jiepv caux nziouv. Jiepv naaic se yie mbuo heuc, daaih ninh gorngv yie mbuo heuc 12, 12 fai 12 mv hlo, mv zeiz gorngv jiepv dongh ndau wuov hlo hnangv nda'maauh dauh jiepv, mv zeiz dongh dauh jiepv oc. Fin-saeng aac, mbuo mv bung nzengc heuc zoux jopv fai? Mbuo heuc jopv fai jiepv? Jopv hnangv. Jopv oc, se gorngv jiepv nor nziex benx hnangv nda'maauh lorqc. Nzunc baav haiz gorngv jopv, nzunc baav haiz gorngv jiepv nor haiz. Mv benx nyungc, mv bieqc hnyouv se benx jopv nyei. Mbuo heuc jiepv nor heuc 12, mbuo heuc caux 12 nor. Dauh jiepv, jiepv, 12 nor dongh ndau wuov maaih ndaatv haaix ndaix nyei faix wuov lorqc, la'bu'ndoqv wuov. Dongh dauh ga'naaiv mv bei lorqc. Dongh dauh ga'naaiv kungx baac nzung hnangv mv zoux gong lueic wuov deix wuov oc. Nqa'haav ninh mv maaih nyanc mv maaih hopv. Se liuz nor aengx ndau wuov yie haiz laengz zingh Wuonh Douz fin-saeng duqv dorh mv yiemc Ging-Sou daaih orn hnyouv. Za'gengh buatc ndau wuov dongh saeng njaaux naaic yie zungv jangx taux ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex naaic, ninh dongh ninh zinh ndaangc ninh mv gaengh benx hungh diex, ninh yungz yungh nyei mienh. Wuov nor ninh buatc yungh naaic za'gengh ndau wuov, se gorngv mv buatc Bienh Ziouv yiem, mv buatc Ndaawitv dongh ninh yungz yungh nor, ninh buatc yungh naaic za'gengh maaih hnyouv gamh nziex gorx. Gengh gamh nziex gorx, liemh miev maiv nyanc, sou jienv sin zinx hnangv. Mv baac ndau wuov Ndaawitv ninh yietv daaih taux naaiv deix yungh Ziouv buatc Ndaawitv fai, Ndaawitv faix zanc naaiv buatc Bienh Ziouv nor, deix yungh naaic njien-youh nzengc, bungx nzengc, mv gamh nziex nyungc nyei, a'hneiv gorx nyanc deix miev haic, gengh se njien-youh dingc aqv. Se gorngv yietv ninh mv deix laaih nor, deix yungh naaic gamh nziex gorx. Naaiv ninh beiv taux naaic, ninh buatc deix yungh ninh cuotv daaih longc ninh nyei maengc, dongh ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mangc ninh, ninh mv horpc zuqc gamh nziex wuov. Se gorngv deix yungh gamh nziex, za'gengh horpc zuqc gamh nziex nyei, weic zuqc ndau wuov nda'maauh fai jiepv fai ziex nyungc daaih haih nyanc deix yungh nyei, haih ngaanc deix yungh nyei, ninh mv haih tengx haaix dauh. Naaiv ndau wuov, naaiv ninh se daaih gamh nziex ninh qapv mangc jienv deix ndau wuov, deix ga'naaiv haih daaih. Se gorngv maaih maaih deix Bienh Ziouv ninh gorngv, o, bungx hnyouv aqv, nda'maauh maiv haih daaih, nyungc haih daaih ngaatc yie, mv gamh nziex, ninh gengh bungx hnyouv nzengc. Beiv nyungc dongh ndau wuov mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor za'gengh hnangv maaih daaih yungz yungh mienh, weic domh yungz yungh mienh mbuo benx Tin-Hungh nyei yungh dorn hnangv naaiv nor. Za'gengh laengz zingh fin-saeng lorqc. Ninh nor, yie jangx taux maaih camv nyungc yie ganh nyei buonc mv baac yie gamh nziex nyei, mv baac mv zeiz gamh nziex taux ndau wuov deix jauv. Mbuo gamh nziex nyei jauv se maaih ziex nyungc, mbuo maaih yietc dauh maaih yietc nyungc gamh nziex, mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh duqv. Yie ganh nyei buonc yie gamh nziex taux, ih zanc naaiv gamh nziex taux ndau wuov maaih ziex bung ziex louc, ziex bung ziex louc nyei gong daaih taux naaic gengh haiz mv maaih, mv zeiz gorngv haaix janx gorngv mv maaih ziangh hoc, mv leiz gorngv maaih ziangh hoc dauh dauh maaih 24 ziangh hoc, maaih ziangh hoc camv nyei, mv baac nzunc baav naaic bun ziangh hoc maiv gaux, ziangh hoc zoqc haic, zungv oix longc yietc hnoi naaic longc 25, 26 norm ziangh hoc nyei, mv baac 24 norm ziangh hoc zungv daaih haiz, baac haiz bun mv nzoih, ziangh hoc haiz nangv gorx, se mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Benx nyungc nyungc duqv mbuo haiz yiem nyei hnyouv ganh haiz guaax taux hnyouv taux naaic, gamh nziex taux deix jauv hnangv lorqc. Mv baac se mbuo maaih Tin-Hungh dorh jienv mbuo, se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nor mbuo mv horpc zuqc gamh nziex, bungx hnyouv Tin-Hungh, hnangv mbuo deix fin-saeng nor bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh goux yie, yaac goux mbuo dauh dauh. Cingx laengz zingh aqv. Ninh nor, wuov daux gaux nyei nor se yie mv gaengh buatc haaix dauh mangc gaax, maaih haaix dauh buatc haaix dauh nor tengx daux gaux oc. Liuz nor se mbuox taux wuov maaih dauh youz nor yiem Ndienc Mbien Saengv, mv baac mv dauh mv zeiz mienh lunx mienh, mv dauh ninh zuqc mingh dorng jaa, mv baac ninh butv baengc kouv nyei. Mingh taux ndiev ndie-sai biauv, bueix jienv ndiev ndie-sai biauv duqv i buo hnoi, ninh gorngv kouv nyei, tov mbuo daux gaux weic ninh oc. Mangc gaax haaix dauh maaih deix hingv gaax tipv fai. Se gorngv mv maaih haaix dauh tipv nor, mbuo tov, mbuo lomh nzoih tov wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh lunx mienh, aengx daux gaux jienv tengx mbuo dongh maaih mienh butv baengc qiemx zuqc Ziouv tengx oc. Aengx juangc dingc nor, tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Fin-saeng aac, meih mv gaengh koi meih nyei mic oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hnamv haic nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc hnamv ndongc meih hnamv yie mbuo. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh goux longx yie mbuo, mangc jienv yie mbuo nyei maengc, mv bun yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc orqv sic. Mv gorngv yie mbuo buangh nyei qangx kouv nyei, mv baac meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv zungv caux yie mbuo yiem nitv fatv goux longx yie mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec meih. Yaac Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo aengx yiem naaiv dienx taaih jangx taux mienh lunx mienh, ninh mbuo mingh tong ziex norm dorngx, dauh baav zungv haih cuotv biauv mingh yiem ndiev mungv fai mingh ganh norm saengv ganh norm dorngx zoux gong fai mingh buangh zuqc haaix nyungc jauv fai gamh nziex nyei jauv fai, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv goux longx ninh mbuo hnangv Ziouv goux longx yie mbuo oc. Tov meih Ziouv mangc jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo, ken ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv haih yangh dorngc jauv fai maiv haih gan naaiv norm baamh gen hnangv, yaac haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv, goux meih Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv domh fuqv se yiem meih Ziouv hnangv, mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen ninh mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Yiem meih Ziouv ganh haih bun ninh mbuo nyanc, maaih gaux nyanc gaux hopv hnangv meih Ziouv Ging-Sou gorngv nor. Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc deix yungh naaic ninh mbuo duqv nyanc beuv se weic meih Ziouv nyei en, weic zuqc maaih mienh mangc goux longx ninh mbuo, ninh mbuo maiv zuqc ngorc, ninh mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex. Yaac jangx taux naaiv deix mienh lunx mienh ninh mbuo njiec mungv njiec jiex norm dorngx cuotv mingh go, weic zuqc lorz nyanc lorz hopv lorz zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yaac fih hnangv longx nyei, yaac Ziouv bun ninh mbuo haih hnamv meih Ziouv, nzuonx daaih gan longx meih Ziouv, kaux meih Ziouv, yaac meih Ziouv za'gengh haih goux longx ninh mbuo. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux maaih dauh youz, yie mv jangx duqv ninh nyei mbuox, ninh yiem ndau wuov Điện Biên Saengv, Điện Biên nyei ndie-sai biauv, ninh bueix jienv wuov duqv i buo muonz aqv. Maaih baengc hoic ninh kouv nyei, caux ninh hmuangv doic yaac kouv nyei. Tov meih Ziouv jangx taux ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nyei baengc haih longx siepv. Mv zeiz gorngv yiem meih Ziouv nyei qaqv fai, fai yiem ndie nyei jauv fai yiem ndie-sai zorc fai yaac zeiz nyei. Tov meih Ziouv tengx, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv maaih za'eix longx haih bun ninh mbuo haih njiec duqv duqv norm baengc kouv nyei qangx, yaac haih longx siepv jienv mingh wuov douc, yaac haih duqv nzuonx biauv mingh caux hmuangv doic dongh yiem zoux gong lo haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov juix, yaac tov meih Ziouv tengx. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac ih muonz yie mbuo yaac aengx duqv fu-sux meih Ziouv yiem naaiv dienx taaih taux ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo biei biaa dauh juqv dauh yiem naaiv, yaac caux jienv mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih duqv muangx nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac maaih camv dauh m'nziex maaih haaix nyungc hoic yiem ninh mbuo maengc fai maaih haaix nyungc youh nzauh fai maaih haaix nyungc baengc, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo yaac zorc ninh mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo haaix nor gapv hnyouv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok, se hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov M'Leiz oc, dorh yie mbuo ih muonz caux jienv ndau wuov bun doz fin-saeng dorh Ging-Sou, yaac ndau wuov maaih i dauh youz yiem naaiv tengx jienv tipv. Ih muonz buatc Wuonh Sen fin-saeng naaiv, mienh muoz, yie za'gengh buatc Wuonh Sen fin-saeng, yie mbuo buatc ninh caux yie mbuo cuotv naaiv dienx taaih weic zuqc ninh go oc, ninh yiem ninh nyei laangz jiex mbong niouv jienv ciex ndaix borngz jienv mbiungc njiec taux ndiev mungv daaih, daaih cuotv ninh hmien naaiv daaih buatc yie mbuo yaac gunv gorngv taux ninh duqv dauh dorn, ninh benx siang-dae duqv dauh dorn. Mv gorngv benx ninh dorn-hlo mv baac se faix nyei, naaiv benx ninh dorn la'gauv mv baac se faix nyei, duqv i hlaax, mv zeiz, duqv i norm leiz-baaix fai yietc norm leiz-baaix lingh nyei dorngx hnangv. Se laengz zingh meih oc. Duqv i norm leiz-baaix oc. Nqa'haav bun nzangc meih maaih deix hnyouv tipv nyei fai dangh meih daaih nqaang nzuonx nzengc meih bueix mv njormh fai maaih hnyouv tipv fai bun deix ziangh hoc meih oc, se naaic. Laengz zingh oc. Ih muonz yie mv maaih nyungc camv tipv. Yie haiz laengz zingh mbuo doz fin-saeng gorngv taux Tin-Hungh goux, ndau wuov goux yie, buatc ninh zorqv Ndaawitv Hungh beiv taux ndau wuov Tin-Hungh goux ninh, yaac yie ganh aengx hnamv daaux nzuonx yie ganh nyei. Yie hnamv daaih yietc zungv mangc Facebook ndau wuov dienx taaih nyei mienh, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv yie ganh lorh, hnamv daaih ninh mbuo buatc Tin-Hungh goux yie nyei maengc. Liuz nor yietc zungv fin-saeng mbuo, yie ganh yaac zieqv duqv Tin-Hungh goux nyei maengc. Yie oix orn Tin-Hungh, yie oix orn hnyouv yie ganh hnangv Ndaawitv Hungh gorngv wuov joux, dongh da'luoqc wuov joux, tov Tin-Hungh bun yie mbuo nyei maengc, yie ganh nyei maengc, haih nqemh jienv Tin-Hungh nyei biauv zanc-zanc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh doz fin-saeng camv, doz longx haic, ndo haic, longx haic, njaaux taux yie ganh nyei maengc. Yie mv hiuv duqv ganh dauh hnangv haaix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Laengz zingh oc, Sen Youz, baengh orn nyei nzuonx biauv gu'nguaaz oc. Weic zuqc meih maaih nyei, meih nyei m'sieqv dorn caux meih nyei wuov dorn-hlo corc faix nyei naaic zuov jienv meih nyei baengh orn nyei nzuonx biauv. Laengz zingh mienh mbuo yietc zungv, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv nyei naaiv oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Hnangv nor se ih muonz dienx taaih se tov guon njiec nzunc naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo bye bye mienh muoz.